iti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita sardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing dumngeg kayo. Bueno ubing, agulima ken agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo ana pauluan. Idi immado ti kwarta ni Dada. Napintas abalasang ni Dada ubing. Isu nga ado dagiti agrayo ken kuana. Nausem ni Dada nga agpagna-pagna iti kabakiran. Tamapan agpuros kadagiti agduduma asabsabong. Iti maysa nga aldaw ken Wow! Naidumduma day di asabong Agduduma ti Maris ti sabong na. Adda violet, red, kan yellow. Mapanak ijay. Anay ko. Anyamot tanday ti abunton. Sumalintumat ngamin. Naitublakak-lakat nga rudan. Daytoy tumat abunton. Kasta tirumbang kan ka abunton. Timakong taran. Inak-alaan ng dagijay asabong. Sangput mo asab-sabong, Dada. Wananang, nagpipintas da. Saan ka di? Wonder Road. Agduduma ti Maris na. Nagadumat dagitan anak ko. Pangaramatam nga'y. Wano, ilakaw. Saan nanang? I-display dito balay. Manan. Ay na nagadon dagiti nalungtot asab-sabong nga insang sangput mo dito'y balay. Basta. Pag-aayat ko ngamin akit kitaan dagiti. Apa yan, Dada? Maulawak nanang. Agkapsutak matan. Anya, nay, apa yan ngay? Ala, umay ka anak ko. Agid da ka iti kama. Umay kan. Lakay, madanag anak. Di matla bumaawon ti gurigor ti anak ta. Pinagtumar kumatan. Wood nga ron. Linabaran ta pa yan. Apay ngay. Nabara matlat ta. Ay, madanag anak atalagan lakay. Tinasayaat. Ipa-check up talangan ti anak ta. Sige, lakay. Maulawak lata. Nanang. Ay, nan, dapadapon ka man. Nabara ka matlat ta, anak ko. Nagsakit ti ulo. Nagtumar ka din iti agas mo, anak. Huwag nanang. Ngam kaslawan mati pagbaliwan na. Apay ngay nga ta. Katimpacheck up da kamatan, anak ko. Tinasayaat. Labaran ka manan. Ikatagto'y pantalon mo, wan. Tapno malabarak ti si bubukol abagim. Apay alimitam to'y kanawan alupom, Dada. Huwag nga agpayso.
Jak amo, nanang. Saan ka di nasakit daytoy? Nasakit nga rod. Ala, naanalungay daytoy anak ko. Ay, awan ka di tinangdangran kan ka. Awan mat, nanang. Awan ti malagip ko. Bakit? Ipantalangan iti albularyo ti anak ta. Huwan lakay. Kastamat laang timbaga dagiti kakabsat ko. Sige, pagtitinulungan milangan nga asiwan ni Dada. Tawan matilugan di tao. Sige, taibaga kadagiti lalaki a kakabsat ko. Barang agimbagan ti anak ta. Lakay. Ay, saus! Adda din ang ramasa na makikita, balasang ko. Idi sakbay ang nagsakit ka, sa dino tinapnapanam. Ijay kabakiran, nana. Napanak nagala iti sabsabong. Kat, adda ka din nadalapos mo abunton. Adda, nana. Naitublakak nga rod. Tas salisalimot nga minday jay abunton. Kunak trupay kat. Nakadalapos kay ti saan ang makikita. Adda din ang ram kadakwada. Anya nga rod ti aramidak, nana. Mabitlaan. Ayabak dagiti dadakkel mo Masapol mapanda iti ayan ti bunton. Tamangiyatang da. Naidisutan ti makan dito'y ayan ti bunton, lakay. Sikan ti makisao. Wine, bakit? No asino kayo man anang dangran iti anak may. Adto'y kami ngagkid iti dispensa. Ket adto'y ti taraon para kada kayaw. Ay na, sumsumgarak, lakay. Ala, agawit kan, bakit? Nag-amin iti napiksa. Ay, agawit kan, umay kan bakit? Darasam. Uwan, lakay. Ay na, mabutbutong at sumsumgarak. Ay, naglami istipuloy ti angin na. Nanang, naimbaga kon. Uwan nga agpaiso. Ay na anak ko, pang-aasim tadi kan mapmapan ijay bakir. Saan na mabalin, nanang? Kailiw kon ti agala kadagiti agkakapinta sa sabsabong. Ang mga numaulit, tinapasamak. Saanan, nanang? Agan-an nada kon. Dada. Di kay ka di madanagan. Awanin ti dakas mapasamak kanyak, nanang. Aday ta. Ado man ang tinaala kasabsabong. Ang kakapintas man ang asabsabong dagitoy. Kalata nagangin. Ay, naglami ti puloy ti angin. Sisid! Di ka umasinag kanyak! Aday wanag! Ikag putang kanya, dada. Saan nakadakas nga ang sisit? Anya ti masapol mo? Kaya't ko lati makiamamugan ka. Siya gayam ni Ansit. Hindi nang ram, hindi na pan-alawas. Pasensya kan, Nakaungot nga minti, ari mi nga ang sisit.
Jak inggagara tinangdangran kan ka. Di kamot ngamin nakita, idi. Ala, lipatan tanday dyan. Kayat mo, ti ado asap-sabong. Ha? Wen ikanak ka di? Wan, dada. Napimpintas pa ya. Ngam dagita ikig ka, ma'am. Ha? Ayan na. Ikanak man nga rod. Jak kayat amabanog ka. Tanadagsan day jay. Iso nga agawit ka. Taday jay palayo. Di agkakapintas asap-sabong. Ha? Agpaiso? Wan, dada. Basta, agkayamtan, ha? Wen day talagayam. Mabalin mo nga ilako, ikinangina, dagitay asabo. Tana idumduma, ikinapintas. Di yung pag-iin nagawan tila ako kasabsabong Ang mga numadadaal. Di kay madanagan. Tadan to pa'y ilakok inton bigat. Ay, Dada, anak ko. Naibus man ang tilakom asabong. Wen nga rod. Pag-aayat da tilakok nanang. Ta itadala ka no nakakita iti kakasta asabong. Ay na. Ado manin ti kwartak nanang. Rumwarak manin inton madam tama. Ne, papanaman ang anak ko. Siyempre, inakag happy-happy Ah, Kakaisuna nga ado ti kwartak. Mapanak iti kayat ko apapanan. Ken gatang amin akayat ko. Anyat insangpot di anak ta, bakit? Gimatang ka day iti sidaay? saan lakay? Naibus ka no ti kwartan? Impaabak na iti sugal. Anya? Ay, una yun ti anak ta. Manipod na kaigam iti dakkel agatad. Nakasursuron ang nagsugal. Huwag nga rod. Lakay, masapul abagbagaan ta ti anak ta. Wow! Nagaduman ng tisabsabong ang nakaparabaw dito'y kamak. Talaga nagsingpat, jagayom ko nga ang sisit. Kanayon nak nga ikan iti sabsabong. Dada anak ko, aglako ka kadimanan iti sabsabaw. Wananang. Dada anak ko, isardeng mo kuman ti agsugal. Tama nga numaupay ti gayem mo nga ansisit. Didak man lapdan nanang. Barang agtriple ti kwartak. Itad mo laangan ti kwartam kanyak, ta idulin ko. Ay manjak! Rupat kwarta kayo mat. Ha? Para kanyak lang ti kwartak. Iso adidak bibiyangan, nanang. Anya? Malas! Anyamot dan! Naabakak manan! Sasauran dak samot! Ay, saan da ka sasauran? Sasauran dak! Da kayo akanayon ti mga abak, tata! Ngay, Agsasaur kayon samot! ay, di kag pabasula. Kaputa da abak ka, kastanti bagam. Ay, madi Ha? Agpautang ka nga rod Tagpasubot ka, tata! Mawan, da kag pautang. Ha! Imot kayo mat! Na, Maabak ka kumamat! anya, ay nagloko kan gobeng.
Agyamanak, ta nagpakita ka kanya. Apay nga imay ka, dada. Di nakmat ikanan iti sabong. Ado, ti agsapsapol iti sabong. Awanan ti ilakok. Ha? Apay ngay akus ko silapan nak, gayam ansisit. Wala. Tasaan anasaya at yaramid mo? Saan kan nga ikan iti sabsabong nga ilakop? Tanagmadimot ti ugalip? Ha? Saan mo kayam abagay ti bumaknang, dada? Ngamit, lumastog kamot gayam no adda kwarta. Ultimo, dagiti tadakkel mo. Imong tamhida. Naimbag pa'y iti awat kwartam, tanasingpat ka. Ha? Iti atan kwartam, limastog kat. Agbisyo ka pa yan. Insala din ita. Saan kan nga ikat, iti ilakom asap sabong. Gayam ansisit! Gayam! Awanan. Awanan ti gayam kong ansisit. Nakaguran ti gayam ko. Sa bagay, basol ko. Naglablabesak ngamihin. Kastaunay a panagbabawi ni Dada ubing gapo iti inaramid na. Naamiris na ti biddut na. Kat nagkiddaw iti pamakawan kadagiti dadakkel na. Kat sipod idin saan meten a nagsugsugal. Bueno ubing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Jenna Almoite Diaz. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.